Sang sisiawan malih matur. Ring wau kadi asapunika renteh pawecanan Ida Sang Maraga Guru, malih ngwawanin puniki sisian Idane mapinunas mapangatur. Ratu Sang Dek Sita luih. Inggihan daging aturnyane boya ja nenten tios, pidaging nawegang titiang Ratu Sang Maraga Guru, Sang Maraga Paradnyan. Malih titiang manunasang. Gumanti banget pinunas titiange sampun anggi kadi singgih Ratu Sang Maraga Guru. Ngemaosang titiang cel-cel, saduaning titiang nenten uning ring indik saparidabdabnyane, malih gumanti titiang mapinunas. Indike mamati, mati. Sane banget tunasayang titiang majeng ring singgih Ratu Sang Maraga Guru wantah paridabdabe mamati-mati. Ne makanten jeroning yadnya. Saduaning wenten sane panggihang titiang, laksanane mamati-mati wenten ring gegelaran yadnyane. Aku kantun kamargine. Saduaning katah pisan sane piragiang titiang, solah mamati-matine ring sajeroning punika kalaksanayang ring sajeroning yadnya. Sang tapa gelis mau. Nggih, ring wau kadi asapunika daging pinunas sisian Idane. Mawastu sida malih kacawisin olih Ida Sang Maraga Guru. Kene nanak apang uning. Daging pangandikan Ida boya ja nenten tios, nah uduh cening, cening sisian bapane. Nah, manut tekening pinunas cening ngidane busan, kene, kene nyen apang sida nyen anak buka cening tatas. Sajeroning yemso karma. Manut tekening Yéning patakén ceningé sané wau, ring paridabdabé sané kabaos imsa karma. Ring sila krama kapanggih. Paridabdabé punika pastika sampun panggihang I Déwa ri sajeroning pakraman. Masih ada pawatesnyané. Yadiastun solaké mamati-mati, sané kabaos imsa karma, sakéwala ada nyén buat pawatesnyané to, Déwa. Manggiring yadnya makadi. Buat solaké mamati-mati sané kabaos imsa karmané punika wantah manggihin gegelaran ring sajeroning yadnya. Jeroning panca yadnya iku. Nah, kéto masih ring sajeroning bacakang panca yadnyané wenang sané sida kalaksanayang. Atiti pujata malih. Buin ada masih manggih ri sajeroning atiti pangastawané tubuin cening. Kéto masih watek satria. Nah, yan raosang bapa di buka janiné, solah imsa karmané, solah mamati-matiné. Té manut masih laksanayang tekéning sang maraga ksatria. Duk ngadu yuda sutine. Rikalaning Ida ngadu kawisayan, ngadu kawikanan, tur maning matindih ring sajeroning panguripan. Ring negara miwah wadua. Asapunapi antuk mangdané mrasidayang ngamelanin panegarané, ngamelanin punika watek prajurité. Masih darma mangawaki. Yadiastun nyenanake buka cening ngamanggihin solah mamati-matiné, sakéwala kadasarin baan laksana darma, ta danangen pakukuh paling simalu.